če ne bi jaz bolela, bi ostala neke vrste egomanjak, kakor sem bila. Veš, idealno je bilo, pa smo se pa igrali. Testirali smo svet. Da ti mene snimaš? Oni! Preden si šla iz Makedonije, si rekla, da si videla ful rdeče sonce. To nekaj slabega pomeni. Nekaj se je spet začelo kuhati v meni. Pojedla sem Bounty in padla v komo. Diagnoza je vaskulitis osrednjega živčevja. Možganska avtoimuna bolezen, ki se omenja samo v hollywoodskih serijah. Ko sem se zbudila, pa nisem niti vedela, koliko sem stara. A sem starka, a sem teenager, nič nisem vedela. Nisem mogla govoriti, pa nisem mogla vprašati. One day she drove out of town. Sem pol dojela, da mi ne prostane čisto nič drugega, Drove the car straight and true. kakor da ratam iskrena, a veš. Went as far east as she could get. No to pa boljše. Pol misliš, da se to ne bo nehalo, da je to sam še up and up and up, tako sky's the limit, a veš. Žaljivo je, te kdaj sam vržejo samo na telo, veš. Ti si samo to.